seg wul-iw yeṣfa. A Baba-tneɣ, a Baba-tneɣ yellan deg igenwan. Bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ seg wul-iw yeṣfa. Azul fell-awen, ay aytma, ay aysetma, isem n Lmasiḥ, akka bɣiɣ ad ṭṭfeɣ cchada-iw, amek umneɣ s Lmasiḥ. Amek i tuɣ ittɛic Ɛellawa uqbel imen s Lmasiḥ? Tuɣ ttɛiceɣ deg régime musulman, mais s'appliquer, c'est-à-dire, mačči d win ittẓallan, neɣ tbiɛ le régime musulman akka d-nufa lejdud-nneɣ. Mais mačči d win ittẓallan. Almi ass-n i d-découvriɣ Lmasiḥ. Ufiɣ yenna-k nekk ay d abrid, ay d tidet, ay d tudert. Amek llant lɛalaqat-ik i taddart-ik, lwaḥi d lɣaci merra, asmi tḥatbent s Lmasiḥ? Uqbel yeɛni iment s Lmasiḥ, amek llant lɛalaqat-ik lwaḥi d medden? Lmuɛalaqat lwaḥi d imdanen, ittuɣ-iyi bien did-sen. Almi d ass-n umneɣ, kmanṣin, kra yerwel fell-i, kra inker-iyi, kra almi sɛiɣ, almi ttɛeddiɣ tiswiɛin iweɛren. Yeɛni, même tawacult-iw terwel fell-i. Yeɛni, tiswiɛin iweɛren mliḥ ay ttɛeddiɣ. D acu d ssebba tura almi Ɛellawa iqqel d amasiḥi? Yeɛni, amek almi dayen temnet s Lmasiḥ? D acu d ssebba? Lmasiḥ ufiɣ abrid iṣeḥḥan deg-s, ufiɣ lḥeqq. Ufiɣ leḥmala. Ufiɣ, yeɛni ulac, ur ufiɣ ula lḥaǧa iṭun, imkan iṭun ba ɣir Lmasiḥ. Axaṭer inna-k nekk ay d abrid, ay d tidet, ay d tudert. Ay d-itekkafen tudert, kra wi yumnen yis. Lameɛna asteqsi iqqar-d, amek i k-tusa tikti neɣ l'idée bac i tebɛet Lmasiḥ? Est-ce que d ḥedd i k-d-ibeccren? Est-ce que à travers la télévision, la radio, neɣ d ḥedd i k-yewwin i tmezgida, neɣ tufiḍ un évangile deg ubrid, neɣ tburegt-at, neɣ amek? Ḥkan-aɣ taqsiṭ amek yeɛni almi temnet s Lmasiḥ. Lmasiḥ ferjeɣ-as déjà bekri deg lqahwa. Ferjeɣ i lfilm n Sidna Ɛisa. Yiwen ur d-ibeccer-iyi-d, lameɛna mi ferjeɣ i lfilm-nni, iɛjeb-iyi. Umbeɛd ufiɣ un bon moment, almi laqiɣ kra n waytmaten xeddmeɣ did-sen, dɣa beccren-iyi-d Sidna Ɛisa. Ufiɣ netta ayen i d-ihedder ay iɛejben. Iɛjeb-iyi lḥeqq, ufiɣ netta yenna akken nnan d lḥeqq. Ufiɣ leḥmala, teɛjeb-iyi leḥmala, ufiɣ netta akken nnan, nekkini ay d-ittaken leḥmala. Umbeɛd kecmeɣ i Lmasiḥ, sqebḍeɣ-t deg wul-iw. Ixdem aṭas i tudert-iw daɣen, Lmasiḥ. Iban-iyi-d acḥal n tikkal. Déjà yiwen wass i tmezgida nella nettẓalla. Lmumu-yen, mi fukkeɣ taẓallit, refdeɣ-d aqerruy-iw. Ad truḥ-d yiwet n la boule n tmes tazegzawt. Tusa-d un travailleur, tekcem gar wallen-iw tmes-nni, kan ḥesbeɣ dayen, ad ntreɣleɣ. Mi tewweḍ tmes-nni, ufiɣ tesɛa tesmeḍ, ccɣel ubeḥri d asemmaḍ. Tessared-iyi akka allen-iw. Abrid iṭen, iban-iyi-d daɣit, uliɣ-d i lxedma, tukiɣ deg yiwen umkan, Yeɛni d abrid uṭar, mačči d abrid la piste nniḍen. Akal atḥa yezreɛ. Yiwen wass iban-iyi-d, kkiɣ-d sihin akka di Lemlam. Ufiɣ iɣmi-d ujilban deg yiwet n tyerta akka, nzeɣ deg ubrid, tekkseɣ. Almi d-iban-iyi-d Lmasiḥ zdat-i. Yenna-k ayɣer textareḍ ayen ilhan? Mi d-kkreɣ anka, yeṭṭef-iyi-d afus, ajilban deg ufus iwɛad-it. Ddiɣ-d yid-s anka en face yiwet n tigert. Nbedd i tigert-an. Adɣa dinna, ttwaliɣ tigert-an s ibikiyen d wizzal anka teddun weḥd-sen, tferrgen-d weḥd-sen. Mbeɛd netta iruḥ, nekkini ukiɣ-d. Abrid iṭen daɣit, enfin, xir Allah leḥwayeǧ i d-iban-iyi-d. Yeɛni d ayen yessewhamen. Yiwen ubrid, sliɣ i la voix. Lliɣ i tmezgida, u lliɣ-d, mi d-tedduɣ i uxxam, sliɣ i la voix. Umbeɛd, ceyyɛeɣ-d aqcic kan, nniɣ-as ruḥ mheggi ɣer-m. Adɣa iruḥ almi d berra, yenna-k ulac. Abrid iṭen, lliɣ i texxamt, sliɣ i la voix daɣit. La voix n urgaz. Umbeɛd lliɣ-d, lliɣ i la dalle, ssagam-nni d-iɣaren ulac. Abrid iṭen tedduɣ i tmezgida daɣit, yelli d-imku. Mi bɣiɣ lliɣ d escalier bac irgeɣ i tmezgida, dɣa sliɣ i la voix, ṣṣbeḥ d les frères. Rajiɣ, tsiggiɣ menhu d i d-yas-niɣ di lɛada i ulac. Yiwen ubrid, wliɣ-d i tmezgida. Nekk lliɣ ttwaliɣ yiwen n lexyal déjà yetɛeddi gar wallen-iw deg acḥal aya. Umbeɛd ass-n, mi d-wliɣ i tmezgida, ruḥeɣ lluẓeɣ, ufiɣ mi d-kra lmakla, wwiɣ-d di tank n didi, d akaskrut i berra, tedduɣ, parce que tili amkan-n ttẓalliɣ deg-s, toujours. Mi d-wwḍeɣ i dihin, ẓriɣ lɛebd-n n ttwaliɣ deg lexyal yetɛeddi-wi-d deg acḥal aya. Adɣa dinna, nniɣ-as, cekkina, nniɣ-as déjà ẓẓareɣ-ak acḥal aya. Nniɣ-as acu ixeddem daha, mreḥba s-yes-k i uxxam-iw. Seg ass-n, ulac. Seg ass-n ur d-iban iyi. Abrid iṭun, d tameṭṭut daɣit, tesɛa aqcic d abeztuḥ. Tusa-yi-d en face uxxam-iw, zdat uportail, zdat tewwurt, teqqim i lqaɛa. Kina lweqt-n, yettban-iyi-d tidak i settren anken, lkel. Nniɣ-as i wacu teqqimt dahen, nniɣ-as ruḥ i uxxam. Tḥat lɛayid. Abrid iṭun, tɛawed teqqel-d. Teqqim dihin, ufiɣ-d din, toujours tmeṭṭut-n, lwaḥid uqcic d abeztuḥ. Adɣa aqcic-a d akay, kecmeɣ i uxxam, wwiɣ-as-d un morceau de foie d ageɛmir anka, kfiɣ-as-t i uqcic-nni. Seg ass-n daɣit ur tban-iyi-d tmeṭṭut. Yeɛni Lmasiḥ yettbeyyin-d iman-is i yal amdan, yeɛni. Mačči d win isyeɛmiren iman-is, d win yesɛan leḥmala tameqqrant. Seg ma tt-ssneɣ ay sɛiɣ leḥmala, ay ttḥibbiɣ imdanen. Ɣas i yi-xedmen ccer, lameɛna ur sɛiɣ ara lkulir-nni kan bac ad ten-id-kreɣ. Malgré sɛeddiɣ tiswiɛin iweɛren. Lameɛna sɣur-i mazal ḥemmleɣ-in, ɣas ttqehhiren-iyi. Lameɛna nekkini sɛiɣ leḥmala n Lmasiḥ i tudert-iw. Ɛellawa iqqel d amasiḥi, tbeddel tudert-is. Iqqel lɛalaqa lwaḥid Sidi Ṛebbi teqqel tṣeḥḥa. Découvri-d belli Sidi Ṛebbi d leḥmala. Ɣas akken tettwaqehreḍ, teqqareḍ akken tesɛeddiḍ tiswiɛin weɛren, tettwaqehreḍ mliḥ, mliḥ. Annect-a d ayen yellan deg Lmasiḥ, inna-k di tettwaqehrem f ddemma n yisem-iw, akka, inna-k il faut pas décourager, akka. Tura, est-ce que kra tella lmuɛǧiza akka, ixdem-d Lmasiḥ i tudert-ik, ama i cekk, ama i twacult-ik, ama? D ṣṣeḥ, aṭas n lmuɛǧiza i d-ixdem. Yiwen ubrid, yella yiwen, mmi-s xali, ixdem l'accident, yella deg lkuma. Yella yiwen n lefrariṭen, mi teddu i Bgayet, ruḥeɣ ɣur-s i sbiṭar, laqiɣ-t, c'est un frère, qqaren-as Ǧamal. Inna-k i win iteddu, hedreɣ-as, inna-k ula nekk dinna i tedduɣ. Mi qrib i naweḍ, inna-as i neẓẓal fell-as. Inna-k ur nezmir i neẓẓal kan lɛibad twalan d lkad. Inna-as tzemreḍ tiẓẓalt deg wul-ik, mačči obligé. Dɣa aqcic-nni yella i lkuma, ur nezmir tekcem ɣur-s. Ufiɣ yemma-s tettru dihin. Umbeɛd, yemma-s tenna-k mmi d yemma-s, flan d yemma-s, lkal et tout. Neɛjam yemma-s. Neẓẓul azal 10 dqayeq. Aqcic-nni ibren-d i ɣur-neɣ, iwki-d. Ssmana-yen iffeɣ-d i sbiṭar. Ɛawdeɣ qqleɣ i ɣur-s i wexxam. Widak nniḍen yegguma ad d-iffeɣ i ɣur-sen, les invités nniḍen. Ma nekk mi d-isla yeddu kan, iffeɣ-d i ɣur-i, neqqim, nɛawed neẓẓul di dihin. Iba iji mazal-it lsi. Abrid iṭen, d aqcic, mmi-s n weltma, yehlek, yesɛa lproblème n les poumons. Netta ayuqa t-iwta ubeḥri, ad yuf tibucin idmaren-is. Yiwen wass ruḥeɣ i lxedma, mi d-welliɣ, nnan-ak weltma-k d uqcic-nni akken i sbiṭar, tɛayar ulanen. Ad xas kuyen, menkeɣ lxedma, ruḥeɣ. Mi ruḥeɣ ufiɣ yiwen lefrir daɣit, ɣer-as Nasim. Msaɛef. Mi newweḍ i dihin, qbel i naweḍ i lbluk n warrac, mi helken s les poumons. Ɛsa Nasim ad inẓer fell-asen. Ak ruḥ ad inẓer. Ad ɣa neẓẓul. Ssmana-yen, ɛawdeɣ qqleɣ ɣur-s iqcicen, ufiɣ lbluk n merra rrac-nni jjin ffɣen. Dija, afremli-yen n dagla-nneɣ d aweqqas. Iẓra-yi-d ukan, yenna-k arrac-nni, yenna-k ffɣen merra, yenna-k mazal da, yenna mmi-s n weltma-k, mi yenna-k rwaḥ n yumayen-nni ad iffeɣ. Aqcic n mmi-s n weltma, yeqqel-d i lehlak-nni wass-a. Seg ass-n ijji. Yeɛni xir Allah lmuɛǧizat ay yellan. Ay d-ixdem Lmasiḥ i tudert. Amek i k-ttwalan tura deg yexxamen-nwen, tawacult-ik, taddart-ik, Ɛellawa d amasiḥi? Amek i k-ttwalan, amek? Ṣṣeḥ, tawacult-iw, taddart-iw, ttwalan ffɣeɣ i ubrid. Qqaren-as d uday, reggmen-iyi-d. Heddren fell-i n'importe quoi bac ad ken-id-sseɣlin, yeɛni nnejmaɛen merra bac ad ken-id-sseɣlin. Kul ssmana i txemmid lḥaǧa tajdidt. Bac ad ken-id-sseɣlin, yestixren deg liman. Lameɛna nekkini lliɣ lwaḥid d Sidi Ṛebbi yeddren. Yiwen ur yezmir yesseɣli. Ssawḍeɣ jemɛeɣ-d aytmaten ttẓallan din ɣur-i. Ihi ay dduniten mi sellen nejmaɛ dihin, xeddmen-iyi les complots, qqlen almi srewlen aytmaten sɣur-i. Ǧǧan timezgida ruḥen. Axaṭer ttḥessisen i les mondains. Ihi tura aknan merra raɛen. Nekkini mazal ɛad i ṭṭfeɣ, tusemma bɣiɣ i d-qqlen. Nekkini ɣur-i bɣiɣ i ttwaselken, bɣiɣ i feclen iriɛen. Axaṭer Sidi Ṛebbi yenna-yak ruḥ beccret awal-iw i kul amkan. Beccret awal n lxir i yimdanen i kul amkan. Mi aɛdaw, mi d-ittwala yiwen ittwaslek, ittṣbaḥ-as-d compte, yesɛedday-d aṭas n wuguren. Ihi aytma, tisetmatin i d-isellen i kul amkan, baraka Lmasiḥ ad tili fell-awen. Lmasiḥ yellan d abrid i d-yusan s nnifa umdan, axaṭer découvriɣ-d xir n leḥwayeǧ i Lmasiḥ. Lmasiḥ, yebɣa ad wen-d-iniɣ netta d win yellan. Yeɛni, si tazwara yella d win yellan d awal n Ṛebbi, netta i d Ṛebbi, yeɛni c'est lui le Dieu, il y a pas quelqu'un d'autre. Netta i d-yusan s nnifa umdan bac isellek arraw-is. Kra win yumnen s-yes, kra win ur yumin s-yes, ur yezmir yettwaslek. Axaṭer Ṛebbi d leḥmala, iḥemmel imdanen merra, almi d-yusa isellek arraw-is i kul amkan. A widak i d-isellen ur yumin s Lmasiḥ. Ulac abrid iṭan ittselliken siwa Lmasiḥ ay d-yusan ixelleṣ fell-aneɣ. Iqqar-ak amnet kan ad tettwaselkem. Mačči obligé ilim d les pasteurs neɣ d lḥaǧa. Iqqar-ak amen, yettwaselket. Netta yebɣa leslak-nwen n ṛṛuḥ, mačči lejdad. Yiwen n wass, dduɣ i tmezgida Tizi Merwer, llant nejmaɛ dinna. Mi ttɛeddiɣ tiswiɛin iweɛren, dduɣ heddreɣ weḥd-i, nniɣ-as amek tura yewteɣ lḥayat-iw anka s lmacakil i d akka merra, nniɣ-as, dɣa mi sliɣ yiwet n la voix teqseḥ mliḥ. La voix i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi i d-tusan. Yenna-k il faut se battre. Dɣa dinna lefqɛa-nni iqqel iṛuḥ. Axaṭer ufiɣ, qqareɣ kra win i d-itebɛen-iyi-d, i d-isɛeddi tiswiɛin iweɛren. Ilaq ad nili am ɛsekriyen. aɛdaw ixeddem-aneɣ-d lmacakil, c'est normal. Mi nekkni ilaq i neṭṭef di liman alamma d taggara. D acu d awal n taggara tebɣiḍ ad tiniḍ, ahat tella lḥaǧa tḥeḍreḍ-d, neɣ yella lmessage tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ i waytmaten d tiyessetmatin? Lmessage i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi, yenna-yak i waytmaten d tiyessetmatin, ini-yasen ur sekkret ara, kra win isekren ad t-ɛaqbeɣ. Dɣa axir a waytmaten mi hedreɣ. Mi ass-a yusa-yi-d l'occasion bac ayen kan d-isellen merra aytmaten, ur ilaq ara ad sekkren, ad sseḥzanen Ṛṛuḥ Iqedsen yellan deg-sen. Axaṭer Ṛṛuḥ Iqedsen yesɛa lqima tameqqrant, ilaq ad s-nefk azal i wawal-is, netta yellan d awal, netta yellan d lḥeqq, netta yellan d tudert, yeɛni lḥayat, la vie éternelle. Tanemmirt. Ad wen-iniɣ tanemmirt kra widak ɣ-d-isellen. Ttmenniɣ ad yili d l'encouragement i waytmaten d tiyessetmatin ɣ-d-isellen merra. Lbaraka n Lmasiḥ ad tili fell-awen. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Ɛellawa. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt. Seg wasmi i k-ssneɣ i teččureḍ ul-iw, kečč ay ḥemmleɣ, ay amsellek-iw. Seg wasmi i k-ssneɣ i teččureḍ ul-iw, kečč ay ḥemmleɣ.